Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethan ponji abang neli Sami Semlin Terapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphan seta kardom nangpi-iklo, kardom. Puthot birta arjupon sinang. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara ward number 1 Angjok Tokbi arong arat atum tovar kave pen rat atum kesung kachetong nang. Non kacharibom Karbi Anglong BJP pen mei meeting along kapachethang ke development pipiklo pusi kaningje lapen cheparoka asonsi theklong. Bonta Duarbagori ahavar Angjok Tokbi arong asar arat ke tovar kave pensi kesung chetong nangbomlang. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi akhei kopilo kamatha, la Orunodoi lapen PM Kisan job card lahai apoisa kelong pen tong rat kesung pen kejoklo ma? Rong atok ano poka ali pa-ik thing black topping selam etong rat kesung pen kejoklonglo pu tong puji ma? Bonta Duarbagori Dolamara arat pen BJP aphan vote kipi pen kepahai ali kelong pu kachiniji ke mo rong arlo tovar pa-ik thing lote lahenlo rat kesung pen kepajoklo pusi lakhapo. Non ke BJP pen rat aphan thangnat ta kachingthur amo pu ke theklongle pusi Duarbagori Dolamara arat pen ke ningjong ponlo athema Orunodoi, PM Kisan job card lahai ke rong arlo adontin ke pachethang et thekthe, lasi kelongle atum lakh lakh do lahai ke kachingthur kali, lasi non Dolamara Angjok Tokbi arong rong throk arat aphan RCC dolong kim non la-ante rat det do-an ta ning ingsampikpo lapen tovar nangselampi non pusi hadak arat pen klardak pen pachini pon tangte rat alamthe pen arjupon sinang. Longhu pen Semsing Engleng report, The Leading Site News. Oh, dak asor lo. Oh, nangtum rong achukim ke labangso rong ningkan an bak dopo? La ke abosor do-olo ha, nelitum ta thekunde ko-an abosor pen ne kedo arong lo laho. Oh, ningkan pharo bak dopo ma? Soselo. Soselo di? Acha, nangtum la-an aningkan lo, nangtum dak rong achukim, nangtum kedam kevang atovar lapuson lok nangtum aningkan vang ta lason dong kedam nanglo ma? Lapu-iklo. Kedo kedam siksak pik tovar ave lapen langple langtheng ahul nelitum ke hithi borwa kedun siksak o. Mane dolong ave. Dolong kave apot. Non ladak mission aso ladak nangdokoksi laso dolong chun ta kebi. Nelitum kedam siksak o, kedo kedam osomar la school kedam seta lason lo nelitum adim ke. Non ke bai dorep lo he. Apipi apopo atum chethan po sitame inghan pen mati. Nanglitum ta theklonglo, ana tovar keheno lapu-an ta lason lo, adon ta do-o. Sitame kedo kethak adim ta siksak o nelitum ke. Tovar kave pen ajok. Lang te non bonai bomlo he. Seta dolong abang ke nelitum ke men tu pen eta longde. Ningkreng lote la chek adolong lang komchotlo mati. Chek adolong bi roi roi po. Lang athe lote ponde. Ke avedet titilo. Nanglitum ahin pen, nangtum adak arong arat pen, nangtum la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan nangtum ahin pen kopilo kipu kangtung? Nelitum kipu kangtung ke la non la muhet jong thanlo, lasi la tovar ali ave, lasi dolong nangpi, ali hai nangpi te pulo he. La. Nangtum ko-an e? Kalanglo, atovar ali kave, dolong kave pen lasi non lahai ali nangpi, dolong nangpi te kedam keju ke osomar do charli setame kedam keju ta mesenpo pulo he. Choningri kangtung ke lahai lo. Tangte ni lahai ke longdun-iklo. Oh, lahai ke longlo di. Hemso pini ke. Lahai ke long atum longlo, longle atum longlelo, pu jalo he. Adhe ke kelong si ke-onglo. Ta nelitum abang ke longdundelang he. Ta kadokave atum ke longlo. Nelitum ke lahai pension pini pu ta avelo, hemso hai ta long longdelang. Ta kadokave atum ke longlo. Dak nangtum arong amen nangli than-ik tha. Nelitum arong amen ke Angjok Tokbi arong. Dak Dolamara. Nangtum rong kachokim ningkan an dak dopo? Rong kachokim pu abang ke apuruk aja si dam nangkok, apuruk thom phli bak ta soselo. Oh, la-an dak. Tangte nang Labang ta avepin lang. Amen tu pen neli atovar pini sangti nangkethokpi tangho. Konane, kosonlo karvar vak dak ason karvar nangbonaipi tangho. Lahai ke theklonglepin lang. Sorkar pen ahin abang ke. Ini nelitum rong adon chirung pen la rong en sangti kethok mate ningkan isi dolo, non ke ningkan throk pho par along ke ata inghan saide kachelat pini siksak o. Alo. Tangte ake hai nangtum arong arat pen non Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu bangphi atum aphan manteng do atum aphan nangtum ahin pen kopilo nangtum ning aklong pen kaningje kangtung? Nelitum la Team Karbi Anglong pu atum aphan choningri kangtung abang ke lalo. Rong kenangsot ke me lang tovar tema. Non mat me abang ke do, do tangkok ta lang ave, tovar ave. Keso ke-un-e nelitum peja-i pensi ja Dolamara an peja-i pen chepon nang non an tame. Ani ke ward number ke 1 lo. Seta peja-i pensi keso chepon nanglang nelitum. Non hetjong sitame hala arlosomar keso alangtum aphan peja-i pensi chepon nanglo. Ason jat akesung dolang nelitum non dak. Alang po Team Karbi Anglong atum do pen develop piklo pu. Ta dak abang theklongle la. Nelitum Dolamara arlok ta ward number 1 si purilo Angjok Tokbi arong ke. Lalo. Lalo, nelitum choningri abang ke he. La rong atovar. Ini keng pen kachelat an ke pu sangti nangthokpi asonte. Lapen dolong prapjin pen nangbonaipi asonte pu abang si choningri kangtung lo alanglitum aphan. Mane school lo charli pini kedam atum kevang atum ta penang kesung koklo di. Labang ke 100% lo. Mission dolong si chelatdun bom, la tanu gari dak et. Anke non ke penang an monit atum kachelat siksak lata. Hala he dolong pen abang ke, dolong ke lake kaningje dun kangtung abang ke non amat pu abang ke alang ta thekthedet si tahai sitame tovar abang mate sangti abang ke non prapjin nangthokpi asonte pu abang lo. Adunthu abirta arjupon sinang. Duarbagori constituency keparlo Dolamara along APHLC asong pen meiphu Mongol Sing Ingti pen pherangke amei kangni pon. Bangso kangni nangkok alamthe ke kedamtang ex EM Roton Ingti pen kali kalang alam news along APHLC asong aphan lamthe karbok thap aputhaksi lamthe kevoi. Tangte Mongol Sing Ingti pen kaningje alam le arju sinang. Longhu pen Semsing Engleng report, The Leading Site News. To pini dak nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen nanglitum media aphanta aphrangsi kardom pipajirlo, nanglitum apor nangchen pen nelitum along kevang thekpo. Lasi pini nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum dak Duarbagori ex EM Roton Ingti aphan lamthe the chini abang ke nelitum sitame alangliphan voidun nangkokji pusi nelitum laso alam voi kipiji aphansi nelitum sisik sedang ponlo. Lasi alangli Loton Ingti komatlo pute alangli abangke party keklem aron chinine pin pensi alangli abangke automatic pensi alangli abangke halaso ahut MAC ma nangchepahaidunlo. Alangli party apran support pen langdam pute halaso sitame alangli ke primary Congress along sitame tanong ta member ta avebom. CC committee along kedoji kali. Lasi halaso ahut alang kemathadam chininedet politics kopi apot kosonsi keklem nangji ma, ba joi-o ma, titi namkok. Lasi nelitum APHLC atum aphan nangpulo, latum ke komantu ne pen ta hai un-e pusi nangpu. Lasi kehai un ke-un-e alam abangke lake nelitum si chini. Loton Ingti le nangchinidun nangji kenangsot kali. Lasi halaso ahut alangli MAC nangthurdun cheng ahut sitame alangli ke directly si MAC nangthurdun thitlo. Aron en abangke alangli primary along, primary membership ta alangli member ta ave, CC along ta ave. Laso apotsi alangli first MAC nangthurdunlo, alangli haidet. Halaso ta alangli ik Mohen Ingti jongsi thilonle pute alangli haihe laso sitame. Sitame aphi abangke election jut, election abangke aphi abangke council along Congress ingni-et aphi si alangli ke by election lo, by election lo. Ene ta Congress si council kecharilo pu amatsi rat atum belek aphan alang vote pipe si alangphan vote joklo pahaidet. Amatsi alang election kethur joipik tin ko. Alangtum ke Duarbagori arat aphan chini mati chinine. Halaso. Kar Duarbagori ko arat ko-ansi keduk kesung ma chinine. Kopi apotsi chinine pute alang ke Diphu along si kethe mane. Diphu along si jirpi jirpo don rap dolo. To halahai do don rap chepadun nangne, jirpi jirpo chibi nangne pu aphan le. Sitame Duarbagori along party keklem nangji a principle koson ma nangchinidunde det apotsi alangli abangke nelitum APHLC aphan nangsorsar longkoklo, nangpu nangkoklo. Alangli chinine de. Kosonsi party pathu no, dak rat atum pen kechingki chethan nangji ma pu. Pen alangli jongsi lang ta keme ret, kechok ret pute kopi pu alangli chitrek voilo. Alangli Duarbagori arat aphan nangpamanghu. Halaso ta nangthurdunlo, haidetlo. Sitame alangli chibuji nangji. Ta chibujije. Kopi pulo chibuji nangji pu neli pudam abangke. ASDC ningkan krepho Congress atum aphan kechok ketheng, social boycott chibi, achu kangpi, sender ale kepa-i, aphu, tharmit aduk ketei, la-an ta avelo. Sitame alangli kopilo, haidet aphi abangke, hala ASDC along a leader atum pen si alang ke jirpi jirpo. Congress along keklem kepaduk nei nei atum aphan abangke alang chitula. Pen alang la jongsi keme kerat kechok rat te kopi pusi alangli remdet lonte. Alangli along monit atum dodun nangji pulo, pi apot dodundedet. Tangte isi alam arjulang, la KDF Richard Tokbi kethur ahut, kopi pusi alang along duntoi. A leader atum kopi pusi Richard Tokbi along dunlang. Alang kam tong pipedet ma, contract tong piponpedet ma, mate kelang ponpedet. Jongsi lang ponlo pute, choi si lahai monit atum Richard along dunlang. Jongsi langledet pute kopi pusi langledetlo. Alang kelangledet ma, mate lang seta kopi pusi hala Richard along dunlang. Aning pangsamthekthedetlo. Lasi nelitum kipuji abangke lalo, alangli jongsi kemesen abang pute alangli chidothip nangji, Congress chidothip nangji. Pini chitherak re ma, alangtum si Duarbagori arat aphan pamanghu. Je Congress pen BJP dolo, BJP pen ako non Congress vanglo. Congress atum la-ansi keme ret pute pi pusi BJP along kedun chengtoilo. Kedamtang election ahut sitame theklonglo, Karbi Anglong arat atum theklong pronglo. Vothatlangso asonson, Mansing Rongpi aphan asonson seta Congress pen hai-et MLA, nangphan abangke HD minister nangpipo nangchethanpet non, BJP pen le nang MLA chiphai noi pusi Himanta Biswa Sarma chak pen amat, Mansing Rongpi ta MLA hai, Congress pen haidet chethanpet, ako BJP pen si kethurthu. Ante alangphan HD minister pi ma pipe. Lapen Jagat Sing Engti ta Congress non kevangthu. Ante Jagat Sing Engti MLA ta manlo, MAC, EM ta manlo. Ante lason amonit si non Congress along kechari si rat aphan kelang ponji pu. Sum Ronghang asonso, Joyram Engleng asonso. Koson a-Congress lo lahai to. Lasi nanglitum kematha tha, Joyram Engleng CEM kedo henlo, Elephant Corridor, Tiger Project, eco sensitive, nelitum Duarbagori aphan pangsam kangri jela henlo. Ante lason amonit atum te nanglitum mepik, Duarbagori arat aphan inghonpik pu nanglitum chepaklang ke chetherak nangji. Pen nanglitum, Roton Engti pu. Non la BJP atum aphan sitame Congress atum si keraidunlo. Pupe asonte kedamtang MP election aphrang aphrang ke, deacon, pastor, evangelist atum mane girja ahem kiri dam chonprolo. Sitame Congress atum si lake, non BJP a-government atum aphan, UCC ta pa-implement longledetlo, lapen CAA ta pa-implement longledetlo pu alangtum keningje. La kali pini central government along komatlo pote Telugu Desam Party pen JDU atum si hadak regional party pensi central BJP atum an kepatikuk. Latum party hini dokok ajoine si pini BJP aphan ke central along ta pathutdetlo. Power exercise, power pa-exercise longledetlo. Nanglitum Congress pen kehaidun le BJP aphan kepathut kali. Regional lapen Jogot Singh Engti ta Congress non kevangthu. Ante Jogot Singh Engti MLA ta manlo, MAC, EM ta manlo. Ante lason amonit si non Congress along kechari si rat aphan kelang ponji pu. Sum Ronghang asonso, Joyram Engleng asonso. Koson a-Congress lo lahai to. Lasi nanglitum kematha tha, Joyram Engleng CEM kedo henlo, Elephant Corridor, Tiger Project, eco sensitive, nelitum Duarbagori aphan pangsam kangri jela henlo. Ante lason amonit atum te nanglitum mepik, Duarbagori arat aphan inghonpik pu nanglitum chepaklang ke chetherak nangji. Pen nanglitum, Roton Engti pu. Non la BJP atum aphan sitame Congress atum si keraidunlo. Pupe asonte kedamtang MP election aphrang aphrang ke, deacon, pastor, evangelist atum mane girja ahem kiri dam chonprolo. Sitame Congress atum si lake, non BJP a-government atum aphan, UCC ta pa-implement longledetlo, lapen CAA ta pa-implement longledetlo pu alangtum keningje. La kali pini central government along komatlo pote Telugu Desam Party pen JDU atum si hadak regional party pensi central BJP atum an kepatikuk. Latum party hini dokok ajoine si pini BJP aphan ke central along ta pathutdetlo. Power exercise, power pa-exercise longledetlo. Nanglitum Congress pen kehaidun le BJP aphan kepathut kali. Regional party TDP pen JDU atum si pini BJP along ke alanglitum kingmaker lo, kingmaker ajoine pini BJP atum sitame alanglitum alam kroi nangkoklo ajoine si pini UCC alam tangho, CAA alam tangho ta nangkangsam chot Congress atum pen kali. Lasi nangtum pulo, ekmatro Hemprek BJP pe ta Rahul Gandhi a-leadership anveji pu. Lake Rahul Gandhi ke vang video conference pen nangningje chot. Ante hala BJP atum aphan Rajnath Singh ta vanglo, lapen ke L K Advani vanglo. Rat amei pilong si chak kangdut lingke papeng te hai. Ante non Rahul Gandhi paplengji ma. Pen pini nanglitum a-leader Rahul Gandhi JI sir along si kecharlidun la. JI sir aphan Rahul Gandhi arjulo. Nangtum APHLC atum koson pensi campaign dam pulo, netum ke constitution aron ateng pensi kedam, constitution a-book pon tang si netum ke campaign dam pu. Laso pensi Rahul Gandhi ta non ke Parliament along Indian constitution otan si lam chiningjedun do. Chitheklong ma chitheklongle ma. Lapen ke Sixth Schedule alam abang ke nanglitum ale avelo, chodordelo pu. Konatsi ke chodordedetpo. Sitame non Karbi Anglong along Sixth Schedule a-power function longle. Laso ajoine si tangka ko-an lone tribal welfare fund apoisa anta abang Assam aso nangchodolaplo. Laso apot nang-enlaplo, laso apot si kavecho. Pini Sixth Schedule kopi apotsi ladak along, Arunachal asor sitame abang kopi apotsi kechehanglo te. Halatum state dodong ta kopi apotsi Sixth Schedule kechehanglo. La-an ale kave re pute. Pini nanglitum laso Sixth Schedule dokok ajoine si EM ta kemanlo methang ta. Pen pini Team Karbi Anglong atum ta kemanlo. Laso apotsi Roton Engti keningje ke angkur kave alam. Pen nanglitum ason son aphan ke rat nangchini ale. Pini la le Congress keme re te klengdun, BJP along dundelo. Kedamtang MAC candidate Rajen Engti BJP along dundelo, Congress keme re pute. Kopi pulo? Nanglitum Congress atum ta pok la na aphan chot. BJP pen Congress ke bhai bhai lo. Kethan mo avelo. Kepachobai thai la, kepachobai thai avelo pute. Hapu a-party pen pu party, pu pen a-party pen hapu party. Na national party atum ke regional along nangdodun thekthe. Nangdodun thekthe mane pi pulo pute amethang jongjong atum si longre nai tangka maha punon, hor ok ta cholong chot nangji, longle robor abagan la-an la-an do nangji, lapen ke gari dami dami giri agari tame chenam long nangji, lapen ke hem ta konone atula atula nangtum si chikim long nangji. Laso aphan matha dam chot ke. Laso apotsi pini Roton Engti ta APHLC aphan nangsorsar ke lale. Kedamtang ahule alangli haidet pute, EM longdunlok pute, pini arni BJP aphan ba hala hingno pu alang sorsar damde. Sitame alang longnang, longnang det ajoine si nangkekat cho. Alang BJP aphan si dover dam. Pen pini arni ta Roton Engti BJP aphan sorsar pu ya. Arni sita APHLC aphan si sorsar cho. BJP keklem kedam kechok kechok ke alang thek dolongledet ma. Pini PGR VGR alam sitame lo. Lapen kesang keron alam sitame lo. Lapen ke development amen. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong vangpo, vikas, vikas manang kehang achethe, alang jo pring-et, pring-et, pini konat development lo theklo. Sitame Roton Engti atum la Congress atum pini pudun hai ma? Pudun hai he. Pudun hai he mane kopi pulo pute nanglitum PGR, VGR alam ningjedun hai he det kopi pulo pute. Uttar Purbi along sonso Bengali atum aphan kevan-o komatlo, halaso ahut HD minister no kichitang Khorsing Engti a-vote bank kichibon kichibiji ajoine Bengali van-o amat padothip. Ek number lo, lasi nangli halaso a-vote bank kichibiji pu ajoine Bengali papengthek. Komatlo keklem, kechokche. Congress atum lo lata. Lasi Congress atum pudun hai he, PGR, VGR along le along ke chiyokdun hai he. Lapen ke kevang jelangan sitame nanglitum pulo, APHLC atum ke second si dover ko pu. Nanglitum ke mo, no, aphrang ke second, second ta avelo nang ke third anlo. Lasi nanglitum, ha, nangliphan nangli chematha pilo. Duarbagori avo amonit atum vote nangjok pikle. Aphrang ateng si tin kok ma nangli. Sarlamthe pu do, hako ko ason. Singnam pen ta volar bom pu halaso ateng si nangli matha dam. Roton Engti sonson kebuji det pu abang pute. APHLC aphan sorsar se, BJP aphan si sorsar ri, sitame BJP aphan sorsar hai. Pen non Deithor along elephant corridor kebi pu alam sitame, lahai komatsi keklem pute nanglitum Congress atum ta dak jorito do. Duarbagori Congress atum ta dak jorito do do. Lasi nanglitum Duarbagori aphan ke Congress atum ta pachingthur un-elo, BJP atum ta pachingthur un-elo, lapen ke Roton Engti jong hele hang charbu ne klemji ta me klem un-elo. Nangli chipendak RCC adolong throksi pilo pu. Lake nangli pocket pen atangka aphan pen le nangli kipi kali. Lake rat atangka pensi nangli hangdun lo longlo. Nangliphan rat atum pi pusi nangpahai. Nangliphan ajat ason sitame pahangdun nang pusi representative nangchetoidun. Pini nangliphan halaso ahut rat atum jongsi nangpahaidunde pute, laso dolong kevanji aphan nangli lam rat, hara sorkar atum nangarjuji ma nangarjudetji. Rat atum ajakong pen nangli dolong throksi ta kevan longlo. Rat atum nangpahaidunde pu asonte nangli laso dolong ta van thekthedetji. Nanglitum, nangliphan rat atum vote nangjoklo, nangpahailo, EM nangpamanlo, power nangpilo, nangli laso adolong kehangdunji power dokoklo. Nelitum ta lason thakthaklo, APHLC atum ta. Rat atum jongsi nangpahaidet pute, nelitum sitame dolong punon, tovar punon, ba ajat si kechelang adim punon, ambulance punon, nelitum sitame kehangji power dokokji. Sitame nelitum aphan non rat ajakong nangpipedet lang pu aphan chot ke. Rat ajakong nangpilote netum ta ajakong dolo. Nangli ta laso ke dolong throksi pen alam ke chipindak ver nangne. Lapen ke model hospital pu alam pen ke chipindak ver nangne. Kopi pulo pulote lake rat akhei lake nangli khei kali. Rat ajakong pensi laso facility ke kelong dolo. Lasi kevangjilang setame lahai ke chipindak reji ke ale ave. Nanglitum kethekser pute hala non Joyram Engleng Tiger Project jorde pute laso pute chi-withdraw tha nangtum. Setame nangtum chi-withdraw thekthedetji ke. Lasi nangli lason alam kalilik kalanglang APHLC aphan nangkarbokdun abang ke nangli chokche. Pen nangli halaso ahut BJP along kedun setame komatlo kechokche. Nanglisi keja. Nanglisi BJP kedun keja ponbonte Congress along kedo atum aphan ta. Neli mata nangliphan phone nangjokveklo. Ante nanglisi kepalu nangli kopi pulote ko BJP along ta dodun thutip dede. Ako nangli Congress anta BJP dun nang nanglisi keja. Setame non abang ke halaso BJP mesen pute nangli pulo. Congress hingno pu ajoine si nangli ta BJP kedunlo ponte. Ante non abang kosonte Congress mesen pu ako nangli keningje thulang te. Ako Congress kechevang thulang. Pavipit paprang alam chot si keningje re. Pen nangli chimathatha. BJP along kam keklem ke, Diring along Moikok Ingti keklem ahut pen setame halaso pen ta neli cherapdun. Halaso keklem ahut Roha along gari chingkoi. Halaso setame neli akong kalidet setame neli halaso setame rapdun. Lapen kedamtang BJP atum ko-an ma dak kam keklem PS Mondol Committee keseng an ta neli chepadukdun. Pen Congress along ta lason ta thaklo. Setame nangli son son a-leadership abang ke mo nangpaidet setame nangli keklemji ke kopilo pute, hala nangli along keklem chepaduk nei nei atum aphan ke nangli cheturlapji, lapen hala nang chepadukdunde atum aphan ke nangli facility pichotji. Nanglitum chibujije laso alam abang ke. Kedamtang Congress anta la-an te chibuji re pute ASDC atum aphan langponpedet nangji. Congress atum aphan konane kechinek keholo atum aphan te ha aphi abang ke Congress haidet abang ke hala ASDC pen adun atum aphan te facility piro. Congress atum akam keklem chepaduk pon ano ne amek nang ajin jangje ano jangje kechepaduk atum aphan ke nangli facility pima. Pipe, neli mata nanglongdunde kante. Lasi non ke Roton Engti aphan pahaidet pusitame lake mo nanglongdunji ke non BJP along a-leader atum si mo kam ta longleji. Pen nangli jongsi kemere pute pini kopi pusi Dolamara along a-leader atum anta nangliphan nang-iri la. Kedamtang nangli BJP pen ithurdun ho. Nang-iridunde nangji apot ke. Nangli keklem chokche ajoine lo lake. Lasi chitherak non, lasi neli. Nangli jongsi ansose laso alam APHLC aphan nangsorsar bomlang pute, neli nangningjeje si onglang. A to Z neli mo keningjeji. Halaso ahut neli apor dolang keningjeji aphan, jongsi kenangji pute neli apor, halaso ahut ningjepo, lasi pini abang ke nangli cherealize noi. Nangli party akam keklem kejoi ke akam kali, nangli ke arlu krak krak, athe nangcholonglok, si halaso ateng si non matha. Pen nangli helo, ingrup kethom chehang, chehelang bong thor lupchok pu sarlam thek pu te lahenlo. Nangli la-an kethek kere ma pu ante non pini arni BJP aphan chojeng bat jor ta sorsar tu ahep pu hai he. La APHLC aphan si nangpudun chot. Keklem nelitum kopilo CM EM manlo ma, MP MLA manlo ma, man me, council chari long ma, chari longle. Pini BJP kechari ajoine Karbi Anglong keduk, ko-an lone kesung, ko-an lone mekri meklang kedo, laso alam aputhak abang ke nangli chojeng bat jor ta jongdun hai he. Laso apotsi nelitum APHLC pen kening duklo, nangli lason alam keningje ke. La-an alam ningje si neli lam, di picture kardom. The Leading Site News pen kepaklang pon abirta lapu-an si kangton pon iklo, dome thakme kardom.